Mienh muoz-doic, ih jangx meih mbuo keh zaangc, longc keh zaangc fih mienh waac, hnangv Iu-Mienh nyei douh nzung longc keh zaangc fih mienh waac, mienh waac se keh zaangc. Nanc naaiv nanc. Naaiv ndorqc mienh dongh haaix ndorqc, haaix ndorqc oc. Naaiv ndorqc. Naaiv ndorqc mienh dongh haaix ndorqc aqv, haaix ndorqc oc. Zorqv mienh ndaauv naaiv, zorqv mienh ndaauv naaiv se yienc 加利利省，他是在加利利省庄面ndaauv，庄面，庄面ndaauv。Naaiv se yienc 加利利省。 Naaiv, naaiv, naaiv ndorqc, naaiv ndorqc, naaiv ndorqc mienh dongh haaix dauh aqv, haaix dauh oc, haaix dauh oc, zuangx mienh ndaauv. Naaiv, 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 就是人问人，就是 naaiv, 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 naaiv 就是一位的位。Naaiv, naaiv, naaiv, naaiv dauh mienh dongh, dongh 就是这个关系代词，就是 relative pronoun。 Haaix dauh oc, 那个人是哪一个哟？ Zuangx mienh ndaauv, zuangx mienh ndaauv, 刚，刚来。 Naaiv, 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 naaiv dauh mienh dongh haaix dauh oc? Zuangx mienh ndaauv, naaiv se yienc 加利利省，他从加利利省来。 要煮酒，像一只风筝，飘落遥远的太国地。兄弟天涯两分离，何时才能再相聚？啦啦啦，啦啦啦，瑶族兄弟在何方？ 家乡亲人在盼望。啦啦啦。